Ɛn täämɛ di tiakä buɔ̱m lakin thil ram mi ben kä yɛ mi bi yɛ moc kua. Wiaa tɛr kun rol ti kɔn ti go̱r yɛn kɛ mi wiaa nyin kun wiaa kɛ jiäk. Kɛ la bi na bi ben kä yɛ. Ni di go̱r kɛ ba di̱i̱l in ba tha̱a̱ny kɛ yɛ. Thil ram mi tha̱a̱ny di̱i̱l kɛ nyuɔn mi tɛm mi go̱ri wi̱i̱ naŋ ni jɛ kɛ nyuɔn biɛ naŋ kä jɛ bi dundu naŋ. Mi go̱r ba wä lat. So ŋänɛ jɛn lat ɛmɔ. Na ruac ŋä yɛ gat nuɔrä. Tɛ nhial mi di̱i̱t ma a bɛ yɛ nɔm nhial mi bi dɛm. Kä dɛm bi dɛm nhial mɔ. Kɔn buɔth go̱r wä ba joc. Kä go̱r wä ca tur ti kɔn ti ba wä. Ti den jɛ kärɛ caap, den jɛ kärɛ refugees ni ti kɔn. Kä go̱r ni pi̱t tɔ gɔw. Ŋän mi liŋ yɛn ŋän mi ladäm mi lar yɛ. Nhial mɔ mi wɛ wä dɛm. Gɔaa ni ɣöö dɛm in dee dɛm kɛ jɛ. Mi wee wä dɛm a rɛy di̱i̱t ɔ. Kɛ tɛ gua̱a̱m di̱i̱t mɛ tɛ nhial tɛ gua̱th ti la wee wun thi̱n bɛ dɛm ni gɔaa gua̱th ti kɔn fertile. Mɛ ben ŋä raar ɛ ruac mɔ lar kɛ Emmanuel Jallo. Ji̱n ma ji̱ ram mi wi̱i̱ jɛ video mɛn mɛ lɛ share ni jɛ jɛ kɛ nɛ kɔn ti ŋuan mɛ go̱o̱r kɔn diaal. Emmanuel Jallo mɔ lär kɔn ɔ. Jɛ nɛ nɛ kɔn la nɛ contribution. Cɛ kɔn thiec, cɛ bi raar, cɛ jiök kɔn nɛ lanɛ contribution kɛ ɣöö nɛnɛ ba kä luäk nɛnɛ kɔn ti cuc piny. Ɛnɔ, ɛn jɛ ɛnɔ. Emmanuel Jal ram kɛl mä lät te ŋuan ni wän rɛy ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱rä bi li̱w. Luäk ɛna gɔ̱r gaat täth duël gɔ̱a̱ri rɛy ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Mäni cuɔyɛ ti na thi̱n kä Ethiopia, kä South Sudan, kä Kenya, kä Uganda. Ɛ ciɛ gua̱a̱ an cuc nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Kɛn diaal luäk ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ yuk but ɛnɛ nɛ wuni ca nuɔ̱ɔ̱r nɛ nɛ bi riɛkdan ni bi thuɔ̱ɔ̱. Ɛn jɛn ɣöö man ni ter kɔn. Mi wanɛ ter kɔn ni mar. Ɛn ɔ tɔɔdɛ ci ŋun ɔ, kɛn mɔ tɔɔdɛ ca mun ɔ dee muɔɔr ɔ. Dee duɔɔr derɛ luäŋ ɛ lätni. Mɔ kuɛɛl nɛn tɛkɛ mi cua la UN ɔ. Ɛn UN thil gua̱a̱th mi la wa ɔ jɔm ni yio̱w thi̱n ɛ kɛn. Ɛn UN ɛ bua̱n ti ca diɛn mar. Kä nɛ ɛn donors kɛ kɛ ŋa̱ni, kɛ nɛy ti ria̱ŋ ria̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Kɛ nɛy ti ca mat ni terkiɛn. I̱ yiëë pay la ŋun ɛmɛ tɔt, i̱ yiëë pay la ŋun ɛmɛ tɔt. Ɛn jɛ nɔ bɛ yut ti ban kua yu luäŋ imi̱th. I̱ ciɛ wi̱i̱ diaal kua, wi̱i̱ diaal luäŋ imi̱th ɛ kɛn. Ciɛ wä tɛ gua̱a̱m la wakɛ jɔm thi̱n i̱ kɛ wakɛ pun jiath ɛ kɛn. Kɛ nɛ naath cikɛ ben gua̱a̱k kɛl. Ɛn jɛn ɣöö ba na luäk kɛn. Mɔ latdɛ jɛ nɔ, ɛn jɛn ɣöö nɛ mɔ kuɛɛl ɛ lat Emmanuel Jal wuni ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ luäk kɛ ji̱ ca nyuän ca luäk. Luäk kɛ ji̱ mi ca inɛn bumi. Ɛn jɛn ba iku luäk kä ba maar ba go̱rɔ. Ɛnɛ tëëkɛ kuɔt mɛ cä ko̱r cä la lar kɔn cä gɔ̱r ɛ kuɔt dee nɔnɔ cä wen nɛ show them that you can do it before expecting their help. Ɛn jɛn ɣöö nɛnɛ nyuuth ni jɛ na ɣöö deri jɛ luäŋ ɛ lätni. Ɛ ŋut keri ni guic ɣöö dee iluäk kɛn. Mi gɔ̱a̱rɛ jɛ nɔ kiɛ mi latdɛ jɛ nɔ ɛn jɛn ɣöö ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ca inɛn ɛ ji̱n mi nyun nyun mi thil ji̱ future ca iluäk. Ina luakä ji̱ mi ya inɛn cuyi, okay, mi ya inɛn tëë mi ruɔ̱n bi te ji̱ mi tëë mi te di. Mi ca ŋa̱c, jɛn ba iluäk. Mi ca inɛn ɔɔni jɛ nɛ puɔ̱nydu to̱o̱ri jɛ kua iluäk ci iluäk bi luäŋ. Jɛn ba iluäk. Ɛnɛ mi latdɛ jɛ nɔ kɔn do̱r mi cual inuɔr mi cu jɛ kɔn kɛ 2013 män täämɛ. Kɔn thil kɔn council mi gɔaa, thil kɔn buan nuɔr, buan mi man na. Te kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä te bum te dee play na nuɔ̱ɔ̱r interest. Mä dee ku do̱r mi cual i̱ nuɔ̱ɔ̱r dee kuëë nhiam. Kä ɣöö nɛ ci dee raan kuëë ni rɔɔdɛ nhiam. Dee raan kuëë ni ɣöö nɛ ɛŋu bä ji̱ nhiam. Thil kɔn buan ɛmɔnä. Thil kɔn buan mi cä nɔ. Ɛn jɛn la thiay jɔ̱n rɔ la thiay raan, thiay gat te yiëë raan bi rɔ yuth ni do̱r mi cual i̱ nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö thil kɔn ŋuɔ̱n mi bum. Ɛnɛ. Ci gua̱a̱ ben täämɛ, ci Kuoth cɛ kɔn lep gua̱a̱ mi tɔt. Kä ɣöö nɛnɛ denɛ tekɛ buɔ̱m mi tɔt. Kä buɔ̱mdan ɛmɔnä ca ni ɣöö bɛ gɔaa. Ma go̱o̱r ni ɣöö banɛ nyuur, banɛ da̱a̱n liŋ i̱ ciɛ mi la̱tnɛ. Banɛ wä thi̱n kɔn diaal. Ciɛ mi ca ɣöö ba la̱t, mä mi car gɔaa kɛ kɔn. Ɛn jɛ nɔn, Emmanuel Jal cɛ bi raar kɛ ca mi gɔaa, Emmanuel Jal lär te gɔw näŋ wän lär ɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛnɛ, tɛɛth thi̱n näŋ wän ciɛ mi pay ɛ tuuk, ɛnɛ kuɛn a lɛ jiön ɛ lanɛ contribution ɛ. Ca ji̱ thiec i̱ ɣöö nɛnɛ wut i̱ cäŋ luäŋi nä $1. Cäŋ luäŋi nä $5. Cäŋ luäŋi nä $10. Cäŋ luäŋi nä 30, 50, $100. Ɛ ciɛ gua̱a̱th ti̱i̱th inɔ. Wurɛ kuëni te duk kä mɔ la̱r kɛ Emmanuel Jallow. Ɛnɛ ti Kenya, ti Uganda, ti Ethiopia. Ca wä, ca rɔ ga̱m ŋun tɔ̱tɔ̱ ti nhial tɔ. Mä ti wei mä dɔ̱ŋ mä thil M-Pesa kɛ thil mobile money transfer account ɔn ɛmɔ dee thia̱k kɛ ji̱ mɔ. Ɛn gua̱thni kɔn diaal thil ram mä ca wee bi jieen i̱ go̱lä. Wuni ca nɔ bi riɛkdan thuɔ̱k. Ɛn jɛn wun nɛ banɛ tër kɔn kɔc mar. Tɛkɛ riet mi la lar kɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. I̱ ca wen ɛ yah ɛ duën ni dhuun. Ɛn nɔ la lar kɛ jɛ nɔ. Ɛn ɣöö bi ram mi ben kɛ duŋ ti̱i̱tdɛ. Bi ram mi ben kɛ duŋ ti̱i̱tdɛ. Mi wa kɛ mat gua̱a̱th kɛl ba duɔ̱ɔ̱r luäŋ. Ɛn jɛ nɔ cäŋ kui̱ cäŋ do̱r mi cual i̱ nuɔ̱ɔ̱r te di mi la lɛl ɛ jɛ i̱ yiëë pay. Cäŋ ru yur raan nä $1 piny. Cäŋ yur raan nä $5 piny. Cäŋ yur raan nä $2 piny. Ɛ kä kua ɛ kut nɛy te 1000 kɛ 2000 kɛ 3000. Ɛ ku yuɔr. Ɛ yio̱w da̱a̱n di̱i̱n tɔ kɛ pay. Mi tɔt. Kä mi tɔt nɔ ɛn jɛn ɣöö jɛn kuan lat jɛ ɛ ya. Ɛ duet ni dhuun. Ɛn jɛn ɣöö ŋɔaa cäŋ kui̱ kɛn wakä mat gua̱a̱th kɛl ba mi di̱i̱t ba luäŋ ɛ lätni. Ɛ ca ni ba kɔn luäk ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱ŋɔ. Wuni nyuɔ̱thni jɛ na ɣöö nɛnɛ banɛ jɛ rialikä. Lua̱a̱nɛ rɔ̱dan. Ɛn jɛn ba kɔn kulɛ luäk. Thieekä ji̱ yɛn män diaal gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Wuni. Ko̱o̱ŋ ko̱r tɛkɛ duɔ̱p diaal ti tɛ̈r kɛ jɛ. Ɛn do̱ru. Ɛn do̱ru deri lär kɛ duɔ̱p diaal. Tɛkɛ gaat tin tɛ̈r kɛ nɛn ko̱r. Tɛkɛ gaat ti mi̱eth kɛ na. Tɛkɛ gaat ti ruac. Tɛkɛ nɛy ti ci ni̱n kɛ pal. Ɛn jɛ nɔ ɛn do̱r la̱r kɛ jɛ kɛ duɔ̱p diaal tɛkɛ nɛy ti yuɔr kɛ ni yio̱w piny. Ti ba kul wä luɔ̱ɔ̱n ni na piny. Mëë tuɔɔk ko̱r kɛ 2013. Mä ji̱ ram mi ŋäcä näŋ gɔaa nɛy tëë lua̱k kɛ na, nɛy tëë lua̱k kɛ na mɛ tɛkɛ do̱r mi cual ni nuɔ̱ɔ̱r mi ŋot cuŋ i̱ täämɛ. Ɛ nɛy tëë ci Kuoth kɛ naŋ tëë cɛ naŋ Western world. Kiɛ cɛ naŋ raar kä South Sudan. Tëë ci wä mun kɛ wa̱a̱ni, mun thi̱i̱ni kiɛ mun ŋa̱a̱ni. Kiɛ ro̱l kɛ jalapni. Ɛn kɛn tëë lua̱k kɛ do̱r mi cual ni nuɔ̱ɔ̱r tëë kua yio̱w la ja̱kɛ. Ba na kulɛ ba cu na kulɛ naŋ kɛmni kɛn, naŋ kɛ na Ethiopia, naŋ kɛ na Uganda, naŋ kɛ na Kenya. Ɛ ji̱ raar. Ɛn kɛn tëë la cu kɛ niɛn mäni täämɛ ŋot ɛ thi̱n la̱t mɔni ci kɛ niɛn riɛk Junub tɛɛn wi̱i̱ diɛt nɛ yɛ pɛn ni thi̱n ɛ bup. Ci kɛ niɛn ɛn iti mi̱eth kɛ na kä South Sudan ɛ kɛn. Ɛn iti la̱t kɛ riek biliw ti tuɔɔk kä Junub ɛ kɛn. Ti rial kɛ kɛ kä ti lua̱k kɛ na. Cikɛ nin ɛn nɛy ti mi̱eth kɛ na kulu ɛ kɛn. Kualɛ wee wuni ca nɔ bi riɛkdan ɛmɛ ɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱. Wurɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ mi tɛm mi tɔɔt cäŋ mi la maath i̱ cay. Cäŋ mi maath i̱ tap mi maath i̱ kɔaŋ cäŋ ɛ kuän mi dee cam in thiaŋ ɔ. Wunɛ jɛ päk kuëën in duundu kä mi mɛ wa la̱t kɛ mɛ. Wurɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r dee guiy kuiyɛ. Lakin mi wi̱i̱ yuɔɔr, mi wi̱i̱ ŋu yuɔɔr. Ɛ ya ɛ duën ni dhuun ba duɔ̱ɔ̱r ba luäŋ ɛ lätni kɛn. Wuni man ɛ ter kɔn ca nɔ bi riɛkdan ɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱. Bi cuɔ̱c mɛ cuc kɛ kɔn lua̱k mɔ lua̱k kɛ gat ɔ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ko̱n a li̱w kɛ kɛ buɔth. Li̱w kɛ kɛ buɔth. Ɛnɛ i̱ ciɛ rɛw mi ci tuɔɔk ci bi la wi̱i̱ni kɔn mi tɛm i̱ kɔn mam bɛ te mi rial kɛ jɛ thi̱n. Bia i̱ ŋa̱c nɔ kä liɛŋɛ thuɔ̱ɔ̱m mɔ lat kɛ Emmanuel Jal ɔn thuɔ̱ɔ̱m mɔ nä. Ɛ thok mi tëëdi nɔ lat mɔ liɛŋɛ ruacdɛ näŋ gɔaa yɛn. Ŋa̱ckɛ jɛ tha̱a̱ŋna lakin ca luäŋ liɛŋɛ tha̱a̱ŋna näŋ gɔaa. Ɛnɛ ɛn jɛ nɔ bia i̱ liŋ näŋ gɔaa kä ti la̱rkɛ Emmanuel Jal ɛn kɛ ɛn ti luäkɛ do̱r mi cual i̱ nuäär. Gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. Please, please. La̱r nɛ mɔ lɛl kɛ Emmanuel Jal ɔ kuanɛ jɛ support ciɛ mɔ lär ɛ rɔɔdɛ Emmanuel Jal ɛ ram ɛ thimɛ go̱o̱rɛ ran näŋ wän. Lakin kä ɣöö ram kɛɛl mi ci wee ɛ do̱r rä. Ɛn jɛ nɔ la wɛ wä lim wɛ wä tuar lɛɛl ɛŋu. Nɔ jälɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɔ jälɛ jɛ kɛ do̱r mi cual i̱ nuɔ̱ɔ̱n mä ram dɔ̱ŋ dee la bitdɛ til yɛr dee a jur. Ɛŋɛ ɛ ram mi kua appreciate lɔ̱ŋ kä ram mi den appreciate kɔn diaal. Kän ti lärä cɛ kä lärä nuɔ̱ɔ̱ri rɔ̱diɛn. Lärä kɛ lärä ja̱ŋ kä lärä kɛ ɛn do̱r jɛn bä kɛl wi̱c di ŋuan kä lärä wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱ŋ kä. Kä ja nɛn ɛ kumɔ ti ja̱a̱ni mɔ. Ca nɛn mi ɣöö wɛ Jubɛ nä ɣöö dee welcome ca yɛ welcome kɛn. Cia ŋu nɛn mɛ dan pänh te ci wä cu kualɛ welcome ni kuël mi a deport ɛ kɛn. Mä ji̱ ram mi gɔaa kä nuäär ca yɛ dee mil welcome. Bia yɛ ŋa̱c nä gɔaa nɔnɔnä. Wuni thiec kɛ contribution dan kä jɛn wa mi dee la lɛl kɛ ɛ yiɛ pay. Wurɛ mɔ te ji̱ dee mɔ dee luäŋ ɔ. Jäni jɛ kä ampeth ni ti̱nä rɛ ga̱a̱m tɔɔnä ɛn kɛn te nhial ɔ. Kenya te duɔ̱ɔ̱r, Kenya, mobile money kiɛ M-Pesa, Kenya te duɔ̱ɔ̱r, Ethiopia kɛ Uganda. Kɛ mä kɛ account number mɔn bä mɔ bi thiak ɛ ji̱ mɔ bi duundu bi kuën thi̱n. Ɛ ci ɛ wä ki̱t ɛ ci jiäk jɛ mɔ. Wurɛ luäŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r. Luäŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r. Cäŋ yi ti cäŋ yi ko̱o̱r tɛɛr, ci ko̱o̱r tɛɛr, ci ŋu lɛl, ɛn jɛn ko̱o̱r ɛnɔ tɛɛr imɔ. Ɛnɔ luäk ram mä nak kɛ buɔth ɔ, ɛn jɛn ko̱o̱r ɛnɔ. Ɛnɔ thil ko̱o̱r mä dɔ̱ŋ. Ɛn jɛn ko̱o̱r ɛnɔ tɛɛr imɔ. Mä tɛɛr ram mi la juuc inɛ ji̱n mɔ ti̱i̱ wan mɔ thi̱n mɔ läri. Ɛŋu yi bäk piny. Ɛn ji̱n i̱ thop imɔ. Mi wa wä cam ram mi nak kɛ buɔth ɛ gar, ɛ ciek, ɛ dɔaŋ. Ɛn jɛn ko̱o̱r ɛnɔ. Kä ɛn jɛn läri do̱ru kä ɛnɔ. Gaat Israel. Mëë ci Kuoth kɛ go̱o̱r ɣöö bɛ luäk ciɛ ŋu lɛl. Mi cɛ kulɛ läri kɔn bä ɛn Kuoth bä. Ko̱o̱ni cɛ naŋ ni na kä Western world. Ɛ Kuoth. Ciɛ ram mi dɔ̱ŋ. Kɛ Kuoth la wuuc raan kɛ situation bɛ inaŋ gua̱a̱m ci bi ŋa̱c ŋuun ti wan mɔ. Bi wä kädɛ ben ɛn ji̱ ram bi na wä luäk. Gaat Israel mëë ci Kuoth jɛ go̱o̱r ɣöö bɛ kɛ luäk. Ciɛ gat in cɔal ɛ Joseph cuɛ kɔak dämani. Mëë ca kɔak kɛn ca wee nak kɛ jɛ kɛn cuɛ yuɔr ɛ jɛ cu gat kɛl wee gat kɔak ni jɛ. Cuɛ yuk ko̱o̱k kä tajir mi wee Egypt. Tajir mɔɔni ciɛ ilɛ ŋäni ciɛ ilɛ wä kɔak. Ɛn wur ɛn Joseph ciɛ ilɛ wä pi̱i̱th ɛn thɔŋ ikɛ pɛl wec in ca ka̱m jɛ Kuoth. Kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci kɛ Kuoth wee go̱o̱r wee nɛnɛ bɛ luäk ni gaat Israel. Ciɛ pi̱i̱th ɛ lɛm lɛm, ciɛ pi̱i̱th ɛ lɛm lɛm. Ala wä ciɛ wä mäni wä bɛ la prince. Ala gat mi ba gui̱c ni jɛ ɛ gat kɛl kä gat kua̱r cu kuäär jɛ wä naŋ. La Pharaoh ciɛ wä naŋ ɛn ɛ gat dee pa̱ny. Ciɛ wä kuäär ɛn ɛ prince ciɛ wä kä slavery ɛ tɛthin. Kä nɔŋu ɛn ji̱n wä ni nɛ ci Kuoth jɛ naŋ ɛnɔ. Mëë ci Israel tekɛ buɔth. Ciɛ la ji̱ ram mëë cu Israel, gaat Israel kulɛ luä. Cu dämani kulɛ la jiɛn, ɛ la jäk mi̱th. Ba kulɛ wä cam dämani. Mäni bi dämani la wä kä jɛ. Ba mi̱th ti ba bi cam na. Ba wä no̱o̱ŋ kä jɛ. Ɛ mäni ɣöö cu Kuoth gua̱a̱ nyuɔ̱th ciɛ ɣööth ɛn ciɛ diɛn nä kɛɛl ɛn ciɛ maat diɛn diaal ciɛ kä naŋ Egypt. Ɛn ɔ ŋunɔ ɛ la̱r Kuɔth. Ɛn jɛ nɔnɔ Kuoth tɛɛkɛ duɔ̱p diaal te luäk ɛ na. Ɛ ciɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ mɔ luäŋi lätni mɔ lätni jɛ. Ɛ Kuoth ɛn ɔ kueŋ ji̱ wanɛ mɔ. Ɛn jɛ ɛn dee la̱r jɛ. Manɛ ter kɔn wuni ŋa̱cɛ jɛ mɛ cuɔ̱cnɛ mɛ ɛ ɣöö thil kɔn council kiɛ ɣöö canɛ ruac kɛ thuk kɛɛl kiɛ ɣöö thil kɔn support mi gɔaa. Cu ja la wanɛ ga̱a̱nɛ kɔn ɛ ŋu nɔ la̱r kɛ ŋu ɣä tɛ ŋu. Wuni pal nɛ kɛn tɔ̱nä. Mi ŋäc jɛ ɣöö mi gɔaa mi ca la̱r ɛ Nuer interest. Wurɛ mi tɛkɛ mi ti jɔɔdɛ ɛ Nuer interest kiɛ mi la̱r kɛ bi gɔaa kɛ Nuäär. Wurɛ wër thi̱n cäŋ ni question, cu question. Mi tɛ mi tɔt mi cɛ ŋa̱c ji̱ thupni yɛ. Ɛn jɛ ɛn dee la̱r kɔn nɔ.